Mae hwn yn ragolwg o lan y môr newydd Bae Colwyn sy'n cael ei adeiladu ar hyn o bryd ar ôl i'r gwaith ddechrau yn gynnar yn 2011. Bydd y prosiect yn cynnwys y promenad rhwng Rhos Point yn Llandrillo'n Rhos yn y Gorllewin a Beach Road yn Hen Golwyn tua'r Dwyrain. Caiff y prosiect ei rannu'n 3 brif gam. Bydd y cam cyntaf yn cynnwys y darn canolog da chi'n ei weld yma. Dewiswyd adeiladu'r amddiffynfeydd arfordirol newydd yn y darn hwn o'r prom yn gyntaf oherwydd mae'r ardal hon yn cynnwys nifer mwyaf o eiddo fydd yn cael ei diogelu rhag difrod oherwydd llifogydd. O ganlyniad i'r gwaith, bydd tua 200 eiddo preswyl a masnachol yn cael ei diogelu'n well rhag y môr. Mae'r ardal hon hefyd yn cynnwys asedau cludiant hanfodol, cefnffordd yr A55, a'r brif reilffordd ar draws Gogledd Cymru. Treulwyd llawer iawn o amser yn gwneud gwaith modelu i bennu'r math o amddiffynfa fydd yn diogelu'r morlin yn ddigonol rhag effeithiau'r môr. Yn y darn gorllewinol, nodwyd mae ail-lenwi'r traeth fydde'r dewis mwyaf priodol, sydd nid yn unig yn diogelu'r morlin, ond sydd hefyd ar fantais ychwanegol o wella cyflwr y traeth. Gyda chynlluniau i adfer lefelau tywod i'r lefelau bydd ar gael yn ystod y cyfnod Fictorianaidd, pan oedd y dref yn ei hanterth. I weithredu cynllun ail-lenwi'r traeth yn llwyddiannus, bydd angen strwythurau rheoli o graig, fel y grwyn cynffon pysgodyn a welir yma. Fel pan fo'r llanw yn symud y tywod, mae'n casglu yn erbyn y grwyn, ac nid yw'n cael ei golli o'r traeth. Tua'r Dwyrain lle nad yw'r amgylchiadau mwy llym yn caniatáu darparu traeth, gwrthglawdd craig yw'r ateb, wedi ei adeiladu yn erbyn y morglawdd presennol a throsto. Mae'n rhaid i'r amddiffynfeydd newydd fod yn uwch na'r prom presennol yn yr ardal hon i ymdopi ar stormydd caletach a mwy rheolaidd sy'n taro Bae Colwyn ar hyn o bryd. Ar un adag roedd promenad Bae Colwyn yn boblogaidd iawn gyda cymwelwyr ac o'r 1800au hwyr roedd niferoedd mawr o bobl yn cael ei denu i lan y môr gan y golygfeydd arfordirol a'r lleoliad ffasiynol. Roedd Fictoriaid cyfeithog yn dod i Bae Colwyn ar ei gwyliau ac i ddianc o'r dinasoedd myglyd pan oedd y chwyldro diwydiannol yn ei anterth. Bu'r dref barhau yn boblogaidd tan y 50au pan ddatblygodd defnydd eang o'r car modur am y tro cyntaf. Roedd ymwelwyr yn dal i fwynhau'r cyfleusterau oedd Bae Colwyn yn ei gynnig. Os awn ymlaen i heddiw, mae pethau wedi newid yn dramatig. Ar ôl blynyddoedd o ddifrod oherwydd stormydd a thwf poblogrwydd gwyliau tamor rhad, ymddengys y prom presennol yn llydedig ac wedi dyddio. Mae ei gyflwr a diriwiad yn amlwg. Mae difrod aml oherwydd stormydd wedi creu clytwaith o waith trwsio ar y promenad, nad yw'n atyniadol na deiniadol. Amherir ar drigolion lleol yn aml o ganlyniad i hyn, oherwydd cael llwybr y promenad at Hen Golwyn. Rhagwelir bydd newid hinsawdd yn achosi'r stormydd hyn i daro Bae Colwyn yn amlach, ac mae'n cynnig heriau newydd drwy'r risg o lefelau'r môr yn codi a phatrymau'r tywydd sy'n gweithygu. Mae'n anhebygol bydd yr amddiffynfeydd arfordirol presennol sydd wedi ei sefydlu ers i'r Fictoriaid ei hadeiladu yn gallu delio â'r pwysau ychwanegol hyn am lawer rhagor. Bydd y gwaith sydd wedi gynllunio'n cwtogi'n fawr ar y bygythiad oherwydd llifogydd ar hyd y morlin. Bydd yr amddiffynfeydd yn diogelu glan y môr Bae Colwyn, ei thrigolion a busnesau, ac yn atal diriwiad parhaus is adeiladau a'i dinistyr yn y pen draw pan fo'r amddiffynfeydd yn bylchu'n gyfan gwbl. Yn ogystal â'r cyllid ar gyfer y gwaith amddiffyn arfordirol hanfodol, mae cyllid hefyd i wella'r ardal gyhoeddus ar hyd y prom. Bydd y prosiect glan y môr yn darparu'r ddwy elfen hon gyda'i gilydd.
Mae Cyngor Bwrdeistref Sirol Conwy wedi bod yn llwyddiannus gyda chais am gyllid i Lywodraeth Cynulliad Cymru am gyllid grant o gronfa datblygu rhanbarthol Ewrop i wneud y gwaith amddiffyn arfordirol cychwynnol sydd ei angen i ddiogelu dyfodol Bae Colwyn. Bydd y gwaith hwn yn dechrau diogelu'r morlin ar hyd y promenad rhag iddo gael ei wisgo gan y môr, yn ogystal â darparu cyflau wella a diweddaru'r ddelwedd a'r cyfleustera ar hyd Glan y Môr. Dengys gwaith cam 1A y grwyn sydd yn cael ei adeiladu rwan. Yn y lle cyntaf, adeiladu'r y grwyn heb y cynffon pysgodyn, sydd yn ychwanegiad drud iawn at rwyn syth, oherwydd lleoliad y cynffon ar ben isaf y traeth. Mae gosod grwyn syth yn caniatáu monitro'r traeth i weld sut mae tywod yn casglu yn ei erbyn, ac os oes angen cynffon pysgodyn, gellir dylunio a gosod hwn yn ddiweddarach. Mae'r gwrthglawdd craig yn creu llinell galed ar hyd y traeth uchaf mewn modd eithaf tebyg i sut yr adeiladwyd y morglawdd presennol yn wreiddiol. Mae uchder ychwanegol y gwrthglawdd yn sicrhau na fydd y tonnau a'r pen llanwau sy'n achosi'r difrod i'r prom yn gallu llifo drost yr amddiffynfeydd newydd ac eithrio dan yr amgylchiadau storm mwyaf eithafol. Golyga hyn pan orffennir y gwaith i gyd bydd y ffordd ar gau yn llawer llai aml nac y mae ar hyn o bryd. Adeiladu'r grwyn a'r gwrthglawdd o greigiau mawr mwyn rhoi sadrwydd maent ei angen mewn stormydd. Mae'r creigiau a ddefnyddir yn pwyso hyd at 9 tunnell fesul carreg. Bydd traeth newydd i deuluoedd a phlant ei fwynhau. Bydd traeth newydd iach yn rhwystyr fydd yn lleihau'r egni o donau storm. Nid yn unig fydd yn helpu yn amddiffyn y morglawdd a'r prom, ond bydd yn darparu man atyniadol i'w ddefnyddio gan drigolion lleol ac ymwelwyr. Bydd y Glan y Môr newydd hefyd yn cynnwys gwell llwybr beiciau newydd fel rhan o lwybr beiciau arfordirol Gogledd Cymru a llwybr beiciau cenedlaethol 5. Bydd y llwybr beiciau yn dal i redeg ar hyd y briffordd, a bydd y canolbwynt chwaraeon dŵr newydd yn darparu mynediad trwy ramp i feicwyr gael defnyddio'r man newydd hwn. Bydd hyn yn creu gwell cyfleusterau bydd yn fwy cynhwysol ar gyfer beicwyr. Dyma gam 1A o'r gwaith sy'n costio 8 miliwn. Y man wedi godi a welwch yma yw'r man cychwyn o ganlyniad i gam peirianegol y gwaith. Bydd y promenad yn cael ei godi ac yn ffurfio rhan o'r amddiffynfeydd arfordirol newydd wedi'i hadeiladu gan ddefnyddio craig o chwareli lleol yng Ngogledd Cymru. Bydd y gwaith peirianegol cychwynnol hwn yn gwella'r amddiffynfeydd arfordirol yn ogystal â chreu man cychwyn a sylfaeni ar gyfer y canolbwynt chwaraeon dŵr newydd. Dyma ddyluniad cysyniad y canolbwynt chwaraeon dŵr newydd. Bydd y canolbwynt hwn yn cael ei adeiladu ar ben yr amddiffynfeydd arfordirol newydd a bydd yn cynnwys y ganolfan chwaraeon dŵr ddiweddaraf ar gyfer y gweithgareddau chwaraeon dŵr sydd eisoes yn boblogaidd y Mae Colwyn. Fel y gwelwch, mae dyluniad yr adeilad yn arloesol a chyffroes, oherwydd gallwch gerdded yn syth at y to heb ddefnyddio grisiau neu lifftiau. Dyma nodwedd gadarnhaol ar gyfer defnyddwyr cadairolwyn a rhieni gyda chadeiriau gwthio. O dôr adeilad bydd ymwelwyr yn gallu gwerthfawrogi'r golygfeydd trawiadol o'r Bae a gynigir gan y man gwylio hwn. Hefyd bydd y cam hwn o'r gwaith yn ymgorffori'r ddolen hanfodol a Pharc Eirias, gan gynnig mynedfa fwy groesawgar ar gyfer pob defnyddiwr. Bydd cyfle i gyd drefnu gweithgareddau rhwng y Glan y Môr a Pharc Eirias, fel defnyddio'r llyn hwylio i ddysgu canwyo a hwylio sylfaenol i ddechreuwyr. Y tu mewn i'r adeilad bydd lle ar gyfer caffi, siopa
sicrhau a bwyty i sicrhau fod yr adeilad hwn yn darparu ar gyfer holl aelodau'r gymuned. Gellir defnyddio'r ganolfan chwaraeon dŵr i gynnig cyrsiau a hyfforddiant ar gyfer plant a'r rhai nad ydynt wedi profi chwaraeon dŵr o'r blaen, yn ogystal â chynnig gwell cyfleusterau ar gyfer defnyddwyr sydd eisoes yn gyfarwydd iawn a'r diddordeb hamdden o'i dewis. Bydd y cam cyntaf hwn o'r gwaith gan gynnwys yr adeiladu wedi gwblhau erbyn haf 2012, felly cofiwch gadw llygad.